Talofa lava, malo le soifua manuia, whaafetai le mafuta mai i le whaungangana podcast. O au o Dr. Ioana Mulipola, o le mental health nurse, o lo ongalue o se whaia a onga i tutonu o le Universite i Aukilani. O le taula se Samoa, polfofo Samoa, o le isi le whaatinonga o vaenga whaale aso, o le tū maleanga nuu, e mai aso ua mawae se ia o mai le taiminei. E muli a ia o mai vai, ma tongu fitinga whaare soifua malolo ina mai atunu i fafo. Ai o le taula se Samoa, ma le fofo Samoa, sa sulu i eile tatua tunu umo mawhatianga o le tino, i le anganga ma le mafaufau. O lo utina, o le weta mua au le aitua neko, o le taula sea Samoa mo le ngase e ta ua o le laofia, ma le ila o ta maiti la iti. Sa o wola e le matau a inga, ma vaaia le to atele o mātua, ma a inga e le ngata i le matau nuu o vailutai, ai whaapea la la whanga e lata la tatu, sa manuia la tau whanau ma le fofua lo utina. O le taimi nei, ua le to e mawhai o na whai ala ngā luenga le tina, ma ua le to e whaaua wina lea vaenga o lana tautua. O le porkalame le nei, o le whaataua ina o le ngā luenga whaatau la sea, sa whai e si o tina, ma o le a whaasoa atua i le tausi i a lina tupuola. O ia o le tau la sea Samoa, e mai le alala whanga o vailutai. O lina e vāla talata lona so o tanga malo tina. O te iloa sa fisosoani le silafia whaatau la sea o si o tina. I le tapenaina o le soifua au naolina, i le nangaluenga o le fofo Samoa i le taiminei. Usi mai loa lau whaafonga. Ia, malo whaftai mo le whaavanoa ina o lo taimita ue e whaiele ta whaataltal noa ngai le nei tū lao le aso. Ia, o nei avanoa ia e whaailoa mai ai lau sunga foi i le whaafonga anga le tatou atunu. Ia, malo soifua foi lau sunga. Whaftai foi mo nei avanoa ta ua, ia, mo nei avanoa whaauro e au mai foi mo au nei vaenga le aso. Ia o te taritonu ia e au pia ona whaailoa foi lo o ingoa ia ma lo o alalawhanga ia o au o lina tupuola ia o te nofo i nei le fio anga wailutai ia o au foi o se tina tausi a inga o lo iai taimi nei ia tele foi tiu te tono sio a inga ia pawari tausinga tono o no ai meso i talisia. Ia marengang whaaloalo. Ia, mahalo whaftai. Ia, whasile tualina whamon mole. O le alau ngaluenga leo lo whaine, le alau matata le whaine tono le tatonu. Ia, whaftai lau sunga Ioana mo whafsili. Ia oa. Ia, oro ngalue nei le whailinga fofo Samoa. Ia, o te sui. Ia, o te wau foi whai o kentine awe lea onga. A onga lea primary school, ia mara preschool. O matawhai oina o lo ngarue ai nei tono sio mātou a fio anga. Ia, e mese pui tono lo a inga. Ia, mahalo whaftai. Ia, fōlinga mai e te leo matata o lo whaia nei tutono o le tatonu. E fōlinga mai o nae o oe fo i o le fofo taulasia Samoa. Ai se awa e manatua i a vea oe ma taulasia? Ia, whaftai mo whafsili lau sungo. Ia, o te taritono, ia o se mea rofa fwoi lea di ufo ai mui moa. Ia, o te le se au ngā fwoi po so usao i totono o le afio anga, ai le ngata i lea i o le atu nuu. Ie, au to mai ma sa o mai fwoi. Ie, whiamana o miel sa soani o lau ngaruenga. I lau fwoi lo tau ave ina fwoi nei wai tau.
Ia awa fo ile soifua malolo ina o tangata o le atu nuu. Ai mai se fo ile le tono le afioanga. Ia matatono a inga sa itasi. O lona winga e le ngata i tangata o le nuu a o isi fo i tangata o isi alalafanga e sa ili fo fo atu ia oe. Ia o le alava tusa malau whafisiri. Ile na o le afioanga nei. Pa ia inga matu inga mala male a. Male nofo to inga fasto. Ile na o tatu afioanga. Tele fo ia afioanga wa lato sila fia fo ilo tangata. Ia, whapena, o fo i atunu i whafo. Wa iei tangata i atunu i whafo su e mai, ia o mai la ia su e whafo mai, ia. E mawa e o mai ia tau mai lo ungoa. Ia ma su e mai ai tono nu. Pe a mata su e mai o pe me a mata ile nu. Ia o ina e fisiringi a ia ma su e. Ia e mawa mai lava. Ile pe ala na o tangata o tatou nu. Ia matono ai o nei le tatou i tū malo. Ia, tele fo inisi tangata e manuia atu ma maua le ola soifua malolo ina ko i o lima me le utwaftai ai le ia Yesu i le malosi i le tomai ia wa mai fo ia te au te fai ele nginga ruenga me fo ile o te whaktai ai ia o maua ile nei sosoanta ua ia o te fia lava nei vai tau e pai Ioi, o te le au tae whai ngā luenga. O pe o sa o waisu, po sa o ngā luenga o fia whai. O nā o te tira wa tele le tamau a inga o tangata. Po ie, le winga la utala tamau a inga. I le whape o tamau a inga ai. O au fo i la mala o ngā luenga. O te le mana o i tau ia. O te le mana o fo i e totongi. E whape nā ringa luenga o lo o ngā lue ai. O le me koe leo tabtonu ai a uia. I le whainga o la o ngā luenga. O te le mana o e totongi. Ina nei a, ina nei le manuia. Ioi, o te mana o au ia, e tau i mai e Yesu o ngā ruenga le pai. Ioi, e maua mai lo malosi, whaftai e Yesu malosi. Ia whaftai po i le tele o tangata wa manuia i o lima. Ioi, o mea nao te vi i a Yesu i la ngā ruenga. E matua i o fia mo o whaftai a Yesu. Ai o tele whaia ngā ruenga e mo moana o wole i le atua. O isi mai e mai Ioana o te tautino atua e mai awa le o ile le pe ile le anganga popole ya o te musu te tilo awa o musu e tango e fai ai o te whaftai a Yesu e to ina tura o loto malo uanganga atua ile atua te paiale tatalo le leo pasina tonu mai a Yesu me te tango i pai ewe o le mea na te whaftai ia o le ali ia ile whasinga manga foi ila au manga malau ngā luenga o lo whai nei mea na o te whaptai a Yesu ile te le foi o lana fisosoani ia te au la ngā luenga ila o mangosi ia ele te mai foi o malue ai o mea na o te fia ia uia pe whai mai ai e o foi la le taimi foi le wai le te loko foi te whaalongo ia e whai whamawaenga ia pala i tai fia tupe a Ioana tau tino an mea moni e te oe o te wawenga hu whai a Yesu lo tangata e te mawhai ona o ta uai e fiu tangata e o mai whapea mai a te a ia lo sunga tau la sia pe to e fia fafo o la tari pai ai mea to tino an ar fo mai e pia po mai po la taimi tau atua e uma o le mea langa e la ngona i whanga ingi tia pe oro ngukto malo lo tangata e se le wha o Yesu i lo tangata e taimi o te ngaru e kai ngaruinga ia e le whape fo ila o te whai atu whape o fia ai o te tautala o e la ngaruinga mare lo uwa ai inge malo si leo te iai mani inga e le tai ona whape o te whape atu a mie tai au umata fo wa fo lo ta wa tu tangata le la anu tangata le ta pena mai mea uma se mea tangata ma se mea o wile fa pena la ngal wenga inga yo pena la ngal wenga o te na wo ile le ia la sawa mai ia fa pe atu le atu le la yo ta uma po ila ia wa manu lo no fa manu lo nga Yesu o te poli o te manatu mai po ia tia le ile ta via ila ro le ngal wenga
le tau via mai a Yesu le la nga ruinga tele le o te suani ia te ojo io na wala ia fitangisi mapai tala kako o kako ke mangako I mea ngā whaaritingo ma mea kako kiro anga I lumanai kako kuli lumangu ai ia ke vaila ia ia toi vai atu ia mo toi fo I mai ia mai a maini mea ia o la wa ia tala fa ia ile o mea na awale mea fa taile ri o magole so ma no se te au mai wa to wa lo pa na ia ile ngata foi ta mai ti ka ma ko o ai ala ingo pe wa ti le ona ola la ngaruinga ona se au nga fa pe na lu tangata ia o se ali atu na tu sai foi malau pa si malo lava faafetai o lela e te saunoa e tele ia ngase e au tō wa atu ia oe, o tamaiti ato ma tangata matutua. O a tua inga ngase ia le sa ili fafo tua I tangata. Ia, malo. O le ngase mua ne pe uno o watu o le tala le au tō wa a mai pe o tangata. O le mai lea, o le makake. Makake. Ia, o le mai na wa tele, ola ma soifua o tangata. Ia, e whano ai. Yo fo nei tato afio anga mo tele tangata o mali liu ia awa tuai mai iwe tuai na maua le fo o solo ia o se ia fo onga ma ia al mea ia itasi ia lua fo ia o au mana fo le mai ia yoana itasi ia la fo ai lua tangata wa yese suinga pai lau tala tui fo'i mai wha mai ala na o. Ai loi le se suinga. Ia tele fo e su e sa iri ai. Ia ai taire ri e se tali. Ioi. Tali lava e. Nā lo atanga me na o. O te tau tala ia ui e lo nganga mamama lo o to. E se wha maoni le ri o wha maoni ai le ri o tali leo mea uma. Ia o tali atu nai o fo o eo fo ina i tamaiti. O mai iti meio wila o te iloa lui a waile mai wai o mai ta mai ia se ka kama wa se tama wale ai wa ta fere fa ua ai o le unga uma na o mai lia na o mai lia makaki a iloa i ta fere fa ua ma tu wale se fa ua wa unga uma na o le tangata matua a fialo na ulu o ti ngala te mi uma o na tai nifo o na tai inga mea uma ia e o inga ta au tino wa unga uma na le maile o te fu ai ia tai le ri e manuia io e tali atu na yoana oi e fallinga mai o se skill o se me e patino ai le fofo le tau la sea ia le pe e mamana o na ao i le whainga o le fofo. E ngā whapewhenga ve o ma tau la sea na e a o ngā mai sesi. Pe na pasi mai e o tua a ia oe. Sa o le siri ona. Ia o tina se utama. E tau la sea sa mua. Tina le o lo tamai no ia e mua ia lina. Le o te mua i nei. Ia ole lona tuani fusa maiti fato sanga e pau ana ngaruenga o te le i tangofia a ngaruenga o mafafota maiti o mea le ole makakerea ia peon a watu alo ua uia manatu e se whaingo fio mea ume ia Yesu a Yohana atatatono ia Yesu mo tanga rue faise mea o ina te taritonu a ue a wala manuele sa soani mo tātou. Ia o le mea fo ina wa loto tele ia lo tangata o te whaiera ngā ruenga ma o. Ia i le mpa ina o toi ave se ina. Nanga tele tangata o manuia ma o lai o lima. Mea fo ina nā o wha moe moea ia o ia Yesu o te tu ina atu ia Yesu te mi uma. Wa mai au mai. Tonua na le o ngalua ya o pa maon o tele mga tawi masya o la uia ngaruenga ya o le ngaruenga fa mo ya Yesu me se fa mo le ia la sunga le
taulasia I mole au whaafonga anga le tatoa tunu ele o sila fiatele le matake le te saunoa ai. O le ale ngase le whamon mole. Ia, o le ngase lea Ioana. Ia? E se le whaingata e ista ngata ona lato I lua o lato I sila pia. E se le whaingo fia o lana tonga fiti ina. Ia? E whaingata nga I lua le ista ngata. Oh, okay. O le ista ngata e mua langona le ulu. Langona tinga o talinga, whapea I tinga sa o talinga. Ia? Ai muri langona lona pa I tulo. Ia. E sao se mea ai langona lolo ulu. O talinga ia vake ai o nyo tai nifu. Meu kai nifu. Ai langona o inawa matale mai. Oh. E ia te aula ia. O lista nga tai mua ati ngano na pa I to alangona lon ia o onga ia. Oh. O inala I tilo ia. Pa te ai tinga sa o le uru ili ai. O le mea tonu ana wa amata o lo fai. Leila ngona mo lo fai. Ai ngona lolo ulu fa toso fa penalty. O lisi e fo nei inu pe kolo uma. Ia. To yo o to vai aso le to la ngona le ulum. Fa penalty mai e longa ta. Io a ta wa to fa mai to inga winga pa. Ia. O inaya la tu ila susuani Ioana ia tu ila susuani o te tautino iai o te kisili o fela fio anga te malanga mai iai a o roa la talata tau iai lo nuu te tau iai lo fale manu ainga su e mai ia o la ua e fa pena ele pai no ua batu o tau atu e mai an musunga le ali e tau tina o lau mai na tango iai tau iai fa pena maluinga le tue ne Ioana o te le tasira maluinga o ile le fa pe tau a se ilunga su e mai a ua watu o lai tau fa aula ta mai titi fa mai e mua muri ave fa mai e mua la unga luinga le fai fa ioi o te alatu se mai sta mai titi la le puta ai mai ua wa ia ko wale fa pinge wa mako ke mai le mai li kinki kama kiki ala e purka ai yane e kama kiki fa yoro fuma fanga o le ie para kiki o le si ie ya e o al time aro tono fo mai wala mai ne me ale ya la le wa si mai manu e pepe wala se keke ya tina ai alo fa la pepe ave se mami o mana pai na o miti ya fle titi o le fibo tama titi o na wa fa si o tila o pepe tango e fa pena la wa nanga le tinga du e Ioana a ta wa tu fa le mai le mea o te no o si tanga na tua o te rola o mai le te le tanga ta fa pena ia aftai lava ma o mai le fa malo ia te aftai e su la fa singo manga ia malanga ta inga fo i wa mai ia fa le mai ngai ke ia sa wa ia tanga ta ia pia ia o tali atun e folinga mai le tele o le aunga o le taleni o lo fa upenga ina I o e le atua I le sosoani e tangata I launga luenga la le o le fofo Samoa fa pefe o ngā lau fofo Samoa I mawhatianga o le tino ai atoa I male mawhauwhau aftai mo fa sili ia o te taritonu au ia tele o se aunga tele fu se o unga I la unga luenga anga I mawhauwhau ma le tino o te taritonu fu ia o ia ia fo I nei mea uma ia tātou mātua ile tau whainga lea o alom whanau mai le amatanga pe o ina tātou te tiro I le amatanga o tau singo o tamai titi ia se ia o mai ia le taimile o tupua e wasavali o ina tātou te tiro anga ia o se ia o unga fo I lea ma se masa ta ua fo yo la unga ruenga ile nga ruenga fo Samoa anga I ile mafau ma le tino au te awa ia ale faia nga ruenga fa tino fo ile ale fo Samoa ia ile manuia ato le tino tangata ia ma le ile no mafau wa ma ile tino e mai foi ma mafau ta tu te lo ape ata to mai ia e a tinga no ta
tulo lo tabae po lo tarima ia afia lo tamafopau ia o lo tatino ia tate vai ia foi mo meu o winga o tangata wa ona folinga wa sui o inata to tilo ai te le o tato sosoani taun tato ona fai tau la se samo i le tangata o me te tono ia o te le a se so ta inga ma se nga o le fo samo nga i tangata le o pia mo sosoani ele ngata le tino ala mapau e to ngana le te lo ia o ia to te le ale to tanga va inga le ini fo samo nga i nei i tau ona no mo le uma le se me te va ata te mi uma fia o le ngata to te lo ai nei ma tu ai okay ya to le tino okay ma mapau ia ile ala noa le ata mai mas ai le o vai tu ai fa ata te lo ai na o le te le sta to so ani via pa ia ta le ia le o le siri la suma ia faktai ia wale na ta wale fa le nganga ta talo male i le saunoanga mua i lau ngaluenga la fa tau la sia o le asia fianga o le soifua fa le nganga male anga nu ta tau le Samoa i le soifua manui o le tino mal mafau o le tangata i lo silafia ia faktai lo sunga Joana mana ia le fisiri o le ase so tanga o le langa fa le mu ia ma le langa fa le fale nganga o ia ma lo mafau ai le bani apa leni uma na e lua e matua i tele lava se nga Joana o te tanto mea uia a maloloina lo lau leanga nuu ia tauna okay uma leanga nuu le Samoa ia pena fo i fa leanga wa ole langa nei tatu te ai tatu ave uma o le matua i ma nei lava so longa le o langa fortino ma tangata ia wa vista ngata ale le Samoa ai okay mai i le kako fa leanga ia so mai maule e mai maule ko fainga io ila o ia tersa ia la te inga la tala ile te me o nanga mala tau singa tono la pio anga ile te me o te mai tai o le ia to tau sanga pena le masinga talu no o ia ine i tu pale tau si ia o sa tau sia sa o ma waru ma tono la pio anga pa io ainga ta langi ma pu ma le perfetto e se le tele o lo via ma po fa ma lo via ta mai no la tana ile tau stinga o tono pio anga mai tai mo te io le nga o le tu so le fa le anga ma fa le no e ia fa ia ta mai tai o te tau aveina pa te inga a o walu i se mea se pa te inga se pai ponga e o ila waluma ia o me tonu ana tau e ata alo e ave ia o ta atu fa le anga mali fa le anga no ia rapu fa le anga no sau mali fa le anga e pa leni uma ai ata alo na fa le anga ai le se fa le anga no na kongo ai oki e ka ko mea ia lua so se mea pai tonu apio anga ia o tapu iai uma to mai i vaenga uma ia lua ia whaare nuu mea wha Samoa ia ai maisele me o le whaale kale sia whaale mea na o tatonu ia uia ia e so e manguia mea uma ma me ngaru lue ai so se mea io tono no tono i karesia tono a onga mea uma tono a inga ma koi mangia mea uma i lua uma mea ia tutusa ali no uma le fakerisiana io ia malo sau noa i lau ngaluenga la le fa tau la sea e ni pa pui o lau ngaluenga ia o lau fesiri Joana tu sai mali nei tu la fia ia ele ni pa pui ia o mo tala mea uma okay ele se pape fo ele peo fo fa mai tane e fer wa tu atasi ia tane e ta Joana ta tino a me tonu ana ta o fate boni o le mea moni ia ma fa ma oni mai Yesu
o le tātou langa nei tātou te ola ai. A kako whakokua mongi ai le ali imai. Kako wai mai whamaongi mo kako. Hei wangi whaia ko inga ona wifa mei. Ia, a wangi e ngofu ko kasi mai ana ma le fōlea ia, isani ia. Le ai, o la ungaruinga le se papu i pui wana. Bawa ia. Ia ito anga mai whailau fō ia mai ia uma nei lau fō ia ona e alu ale oi tusa o le winga lau tala e alu ale wai malulu tusa o e sau e fia o le masa isi sengor mere pa to e le pela ia ia punga le vai mo alu la ia wai malulu o le mea tonu ana le ka kenga ru e mo ka whaia yoana baua me ito anga mai whailau fō ia mai ati lau fō ia alu le wai malulu i sempi ko pore ai mea uma ia ole tari na yoan ia malo sau noa le anga i luma o le poto malama whaafo mai le sa ili fofo ai tangata ili fale mai e sua ingi tong fitinga o lato ngase ia tele ai o mai tangata ili fale mai e o mai afa mai o le fia o e sa ili fofo ili fo Samoa i lau sunga la le taulasea ai se ai o lo fa nga ai pe o tatou tangata ma fa ta o a tatou fo Samoa ia fa tai mo fa sile lo sunga yona o tangata isi lava o la tu la ngona mo la tu manatu ai alua il fale mai te fa tu ai te manuia il fale mai e te manuia lava ai te fa tu fa pe o la te alu fale mai ka mo ba ai oi ai le fa ko ia isi po la ke alu ia e su e lo mai me fa pena ia e ka ko ngai le se malo lo fale mai ai a fa ia la wa velo o ma fa e te malo lo po ia e alu malo te tonu i le tangata o le e alu e vo foi e te alu e te masa salo o vinga na ta sa mo le ia nei mo ta to atu no inga le la kwa kasi ruar po ilele ke fa mai ko su po ia me atonwa na Joana pe no wa tu te mo tata noanga wa wi fa pena e tasi lo fo ta ia ai al watu pule lo fa le vi te moe ala matai au ai lo wa yes na swinga like ke oi e ko fo i mai fa o malo fo ai le se swinga ta la no o te le ta fia nyoi e fa pena me atonwa na ne ko la tala e ai alo te fa tu ai te manuia al fo mai i te manuia lava fa mai ai alo te lai te masalo salo voi le ta wana ala e aberu ma pau de poposa moa ne e te manuia e te tonu la e alo malo fa tu e fokusa moa ai le ave fokusa moa e te na o alo pa mai la morta to wa le na tu sa moa sa tu vai lua ele o ia lava se ma pau poina e alu ta tonu fa ma oni me foi lá na e te mi ne Joana ma e wingo la tala be a te pai te vai langa o la fa na mai la fa na Joana te le tango fo tasia la tala ta pena sa mai te ave fo mai na la tar como o ma ba ai ma la tiro o le mai manuia i tono pa le mai i limo ali inta mai tai fo mai o uma fo fa e ia au isu fa ma lo inga ruenga ia me tono na le te pai ne Joana o te la va o nga ruenga o te au nga ai o te tango i fai e o le fa le mai ia o fa le mai o me na le o te fai ne tono tatu wa pio anga ne o le asa usila fia pe wa faisi umio e faia nga luenga taulasia. Wa ye ni suinga i le nga luenga fa taulasia i nei vai tau. Sa o le mana ia faisi. O la u nga luenga ma la o tiro i pa tu sa isi fo ye wa ye nei o te le fa pela o te mimita po te po le te faia ko se tala fa le anga lis popo ma lis popo. Ai o le mea o te tiro au yai ia eu mai foi vai o mele ia nei e fofo ita to fiu anga eu mai tanga ia na o ia eu mai ita o mai ia wa ia se pia isso e tele pela te fai atu te palianga ia wa tele foi ana le wa ia nei Samoa o fai nestala dongi mo le chupe tono le atu ia onu to a fai le nga luenga me tono ana ta o dongi nga luenga o tele palianga po
Iri pe o la nga ruenga ia so wa uye. Isi ala fai ngolo nga ruenga lo ke nga rue kai mingi. Oh. Ile se kai ka o oilo na tonga fiti ino le mai. Ia ngare o mai o ka ngwa ku ia ko po ke lo le me le mai mai. Ia ngare o ma pa ya ku anu fusi le bai aisa. Fai ngo fia nga ruenga. Fusi. No, bai aisa mai aro ingo ko nga ingo le bai o bakilia ile ala. Ia panga. Fai ngo fia nga ruenga. O te le fai ko aro ingo ni bai. Sa moa mangia no. Bawa nga ruenga fai ai usi lo ne so. Ia kau mafala wai malu. Malo sa no. E ko kele akanga ka fo ingale fia mala matili ile ngaluenga fa tau la se fo Samoa. La sa fo tuanga mo ila tau fo ie fia sila fia le fo Samoa. Wa uia mana uia mala iai. Ya, okay lua lista ngata ifia au na. Ya e pe yol mena ole pe ole sime ole unka. Ya ole sime ya o fo le mga ole kupe mai le mai. Me fa penga. O ingala kilo nga ia. Yo nga vele malai ngakele mawaise ngakele mawaise me nga ile mga ruenga le mga oai ka mga au ngai fai nga ruenga le fo masak tabla se Samoa ave ese mana o le mea mga o fuere o le si mea ya ave ese le au nga fai nga ruenga o pe ya o le si mea nga pe o ka ya au nga ilis fo mai o le mai ko pa mai o fa ko sta le mai le ya se me mai ko ka nga to mai no langa ai fa pinga ka ke lo ala o mai ngai mai ka nga ka ye o ispo mai pe sa wa le mai o fe po fa po ke fai po la me na fai tu uma ko lunga po ke sa wa ke pa la furu manga o lima ya ngalo fa ko wan mai ngalo ska uma ya mapu to ang ako ya au nanga fai ngo ya me uma ka ko fa mo fa lang ya Yesu me uma ya se me ele vale ko ta wi mai wala kala ngai fai ai o ile ka ya ngar wi ngai fai na no me ka wi mai ai ngar wi iyo ni ko ngaro ke malo si ai ke malo asa no Yo ke fia fesilia kwai lau sunga le taulasia. O le ale winga o le soifua malolo ina ia oe? E sila fia fo i lau sunga. E se ata ngata. Ia? Lato pa winga ina o le upuria o le soifua malolo ina. O le winga la uia fa winga ina o le atua lo manuia. Yeah. Ia atua o lo marosi o lo tino o lo mafaufau. Ia awane i aise mai po le ase mea. Ia e te maua i fuere ori ma le fia i te mi uma. Mea hago karikonga ia o ia i lo ia lotu. E usi a mea uma i sa uia Yesu mo kako. Ja o lele. So i fua malolo ina lei. Loka tingo, loka mafaufau. Alo tanga, malisi mea. Fau ko ura me mea le ika. So o, mea whapena. Wai tuku e fuere le. Healthy de le o lista ngaka le malolo ina le. Ia onga mea le ika. Ia pea leo langa ko kasau ai foi. Ia. Ioi. Iri whapenga ka ola mai loaka, sa ka sawa i fo i lea o langa mai oka maa kua. Ia, mere ka ko ke kalo ai ai leri, sala o ka ko maa kua. Ia, alau mai ale, lo sa fo i lea i makamake kele, ia ka ika ia asa. Ia, mela ma vwe ka kaupai e. Ia, kausu i loka ika o langa nga ila ka pangau. Ka kaupai ka ko pangau ia, asa onga le lei mau kako ya awangi kako pe o le aso fu manolo inga kako so fu manolo inga kako panga so fu manolo inga foi panga la mau mai kako panga o le e sau noa i le soifua malolo ina atoa e alua i maletino le anganga ma le mafaufau i lo wau maueila i tutono le tatou nuu o se mata upo e tala noa i ai tutono le tatou nuu le mele o le soifua o le mafaufau. Yo ana tutono e se ta o le ta upo aya awa ya wa tau ona ita tau ona tala noa ina tono tatou o tatou apio anga le mata upo le ita ta
O le winga la tala taua. Ni la tiro anga ile tupulanga le ia te mine. E ia ile tiro tupulanga. Ia whaina o la to mapa upau. Ile no mo foi la tiro anga ia la kovia. Ia sa tonu e ma fu mai tono la to ma amata mai o la to ma tua. Mai le tau singa, mai le taimi ia o ina o te tiro au ia. O te tatono wa ta ita tau la bona mana o mia tono la to anga le tala no ina o le o so i fu ma lo ina o le ma fau fau i te tono o te pio. Te le ana i te ia te pulanga le te vai nei ai. I te lea se ngaruenga i tui whai ai. Ioi, me lana leo te tono ai au ia. Ta una fua atu ai tono a inga. A fua atu i tono a wa unga mātua. Ave whanau ia wa unga. Ave i lotu. Fa wa o ina lei i upo le fiongpa ia le atua. Ia, o te tono le o whanau uma. Te tono le fiongpa. Te lea se ngaruenga. Awa o ina lei le fiongpa ia le atua. Ia, au mai foi la le a inga. Mo ia i kai me whalong ka. Ia, ape ale uma luta maiti. Nena kei tau o la tono a pio anga. I te hea se ngaruenga i tui fia whai ai. Ia, mo ia au nei le tua. Ia, ai, o ngaruenga male wa inga pa are tino o ika o tamaiti ma i pe ana o whai atu. Mata mai ai lalo tamaititi. O ine tono la inga. Tono le kalesia. Ia mele ia. Na le watu wala unga mai. Ia le ia mase mea boila ia alai. Pusare kamai tiki. Fai ale kapa. Fai de pia. Ia mena te wai au ia. Te leo le se singa. Ia ole mea lewa o iai. I te leo fo ila se ngaruenga i fia fai ai. I tono la fio anga i iau. Nau tupulanga nei. Ioi. Wao o tamai titira le fatua ia 8 years, 7. No wale o langa lea. Ia e a fua mai e peo no wat. E bua le a whaala nuu male ke usano. Ia, e sa o moni lau whamatalanga. E o to tono o le a inga le whaavae uma mai ei mea uma ia. Pe o na whamamafa mai lau saunoanga. O ia o to tono o le a inga, o to tono e ka le sia. E ele mafutanga lea e a foi nei e tapu e mai ele o langa o le tamaititi a o la tupu ai. O le asau fautuanga mo tangata o lo fea ngai mamafatianga o le loto le fia, loto ita, whaanoa noa, mai la tau o le se wha moe moe. Estai, mana i fasil. Wa uia mala uso swani anga iei i tutai mai fasili. E te lei o la uso swani iei. O le wingo la utana te lei la uso swani. Yo tatu ia fia la ngona fia te mi omo. Le happy ya. Awale puile le wingo la utala. Ma o lista ngata. Ya ikere ma fai kalo lisi fai o inala mo naire loko ika lisi ma me fa pena e ala mai fa pena me na o te tartono ya wi se o me uma o yesu ka me uma aka ko ngonga fia la o le ata ma fia yoana o me na le tartono wa o ro o le fia awane e fa yese me ita ile le isi usu wa tangata awane e o tu langa e fa pia ti ngai fo ile tangata ya ti o fa pena o so son ta wa le to anga talo la van me au mai resu ka ko baila au silina ta tu anga talo ya yesu mai lang fa malo lunga ya mai foi wa me uma ka ko ke fi mga umia se fa maun Ulang lupo itu supaya aku tadi di puri di atas kau lava kako boleh dia tuar dim fayona le tawia Whaftai lava mo le tali matangofie. O le asa o fina ngalo i le tū lea ma le anga le tatou atu nuu o le tausia o le vāwhea loa loa. E au maia le tofi le mua o le mawhauwhau ma le fia pe ona e sau noa ia maua le fia. Le lei whaftai mo le whafsili. Le lei e mana ia o le fisili. Ia, o le fisili sawa ia o le wherofani. Ia, moni lo walufa ilis. E lo so moni ia. Ia, moni lo walufa. Awani i whapia
Kau wau ruso moni nge rua whangangapa akati. Ia moni lo lufa, o le lufa ia moni. Awa fuinga i whaapea ke awenga ia e aru kahala e whi aru waru awe ia i lea. Ia e mana ulotu mali awangi e awea ai whaapea awangi e wakua ai rua mai risio lima le fua ia kurisio whapena. Ia malo whaftai. Ia pe ona e sau noa mua i le te leo le mana o mia o le amatana tatou talatala noa i le soifua le mawhauwhau te tonu o le tatou nu. Ia langala o le nae te au mau e te tonu o le tatou nu. O hala ni au wala o e silafia e amatai ona tatou whaalau i loa le soifua le mawhauwhau te tonu o le tatou nu. Whaftai ana pe ana o watua le si taimi. Io tatou mua tatou tala noa tonu o tatou ainga. E uma o tatou ainga. Tatou tuane tonu a fio anga. I kalesia o ina tatou te tala noa anga i ai maa matai. Mai te tonu o tatou whanau. Taona lava o ina leu na i whanau ia o onga. Ia uma o onga matatu ai preschool, primary. Te ia o lava i college mom. Ia mamanu ia foi na unga tupuranga. Ia ola tō mawai foi ni se unga tupuranga pana nau mai. To ia matatu po i lalo tori. Mai ia de lai titi o tama titi se ia o foi na matua mai ua onga. Fai ngaruenga. Ia whapena una wha solo ai. O te lua e tau ona tatu. Mata se awa onga whapena. I to tonu lava o tatu au inga. Ma tatu wafio anga. Mea le tupu. Matua whaparpala. Partala li. Ngi tango kuma. Ia ala foi whapena. Ia o fai mai le se tu. Ai tau tino tu ayuana ia o kaskero kupe ia ngi samo. Ia o nga wenga leo ke whai angei o whai nga kentina unga. Ia e ke rea kupe ke maua. A whai lau sui. Ia a maua mea sui pe kohu whaa raso. Ia maua ngā se lau fia makalala maua. E o mea ngau kalkong whawhangar pua. Whawhangar mua. Ia e arua sau me. Ia e sau sais tu. Ia ke ia wa maua na karua se lau. Ave sais tu. O me ngane ka kongo i ka ia. Kirea ka mau a inga i kongo ka kua pioa. Arme ka parakala. Pai ye. O kukori. Kukori isa la e. Aki ngō ar matua ia i wha. Ungana ia i sele po. Fua mai po. Fua lele. Ia e le ngaruru ia makua. Io i aki ia e mau ari kupi. Malo sau noa. Nga e ta ua le siau tiu te i le sa fai i le tamaitai. Po le ua luma lea le tatou nu. Le sa ta e tau tuai. O le ale peso ta inga o le ngaluenga ma le tiu te o le ua luma ma le soifua o le mawhauwhau o tatou tangata i tono o tatou nu. Aftai mo fasido la sunga mo pona. Ia e te le ia te au ngā. Te le so tanga o le mako. O le mea sa o ngoko mai. Ia ngai o whau. Ne mo. Sa whai o matou tiu te matou te ngaluru e tapena inga. So i kua malolo ina tono a inga. Tua whale. Luma maota. Ia tapena ina awa o inesi fo i mea na Ioana. O te tonu ai au ia. So i fua malolo ina fo i te tono a inga tapenanga o tua. I mea wale ngā se singo mea ai. O me whapenanga pare ui, me whapenanga. O ene matua si singa. Ona o le tūlanga whapenanga me nai tere na lere le. Ei mapapau ista maiti mape a. E mafua kai me whapenanga i le olanga te pua malolo ina tono a inga. Tapenanga me. E anoi matua si singa. Ia o inai pe e tele. E le matua ngaruenga. Matu te wasi tu ia banua ia masina matu te asito e atia ia matu watu ia wa okay mama uma le tulanga so fo malolo ina ia ina po ia na mai ile malolo ina le tino ba mapau i to tono a inga vai pe ona ba tono a inga ia la mai me uma ia o mapa na tele no fa fai e fai o so fo malolo ina o to tono la fio anga i sta penango o le ai me fa pena ia ona nga tele sa fai ia ere nga te kiriva ia ere so fo malolo ina o kanga e kiriva foi ma so fo malolo ina ma pa wa le ngari ka koe fo ia lai lau nga luenga fa tau lasia leanga ile lumanai o ani a wala te mana o e whaola o lai pele tāleni. Mo o e
ma le whanau ia po o le tāleni a ngai lumanai. Aftai, ia o te tūne atu ai le ilo malosi. E ila whanau o umana utu uina ia le upo maritanga. E a mai to anga o mai Ia. ia o tau pai ko ila i se ngaruenga vo ila ia o la finga no le ali ia teita. Ia ala fai ona o ta tuina atu i ka sesi o la tapana. E tau ave ina ngaruenga le. Ia. Me mena le o te tau fai ia uia e mo le wha ua wina le ngaruenga le o te au nei wha tau la sea. Pela a mai fu ia nisi fu ia o te iroenga enga patia i te o la whanau te nere o. Ia o te whai i sau. Ia ma fu no ua o iai le whai ngore ngaruenga o le mea tango atu e iai ia. O la finga no le ri ia. Ala ua o ngā e ngā ke au ngā koi fu. E whawhela le tangata la le o iese tangata pe o oe, pol matua pe o oe o lai tau la sea, a o lai mana o e fia o ao, e a vea matau la sea. O lai sau fautuanga mo tangata ia o lo fia mana o e o ao le fosa moa. Ia o tono te mana o ia sori muri baya ia me o ngā rua e whainga ruenga nei a Ia. Awangi i whaia se ngā ruenga mga o se mia se kauwi. Iwe, o le mea konga ngā leo ke pela whangai. Awangi i ngā rue se ngā ruenga ke mga o kauwi mai. Ke le o kauwi rai mai e tu a o. I le whaia awala mai e su ya ke oi, awala mai lau whanau. Awala mai fo i whangau au whangau. Ko i ngā mea whapinga. Kulanga na lewo o iai. Langa sa o sa wai fo i kausinga, kaingin kausinga o ka mākua. Ia, lea la o māku mātua. Ia, lepe wa, reka i ka mamākua. Ia, kom fai fai lai fai la kua. Fai whapina whanau. I tango i fai na mea lea. Awangi e mga o se kupe. Kure ale me fo ai me kangaka ya oi, karia mai whakai. Awangi e whakawangau. Awangi e whapia. Ia, e se lau ka la mea mai e kokongi o ka fore o i ka. Oi, ni ai. Awa. Ia, o si kala aku ngari, wana tu sai mai lau kapsi. Ia, malo sau noa. Ia, talua ia tele o tiute. Lo te whaalongo atu e tele i o tiute whianga i ma o ele ngata tau la sea, au isi foi iau pisinisi la itina e, o lo o whaanga i o i le taimin nei. O le ala se awala o lo wa ia le ele, soifua manui o lo mawhauwhau, a o lo o whaia o mau tiute ia e. Tutono le a inga malenu. Ia, whawhitai. Ia ula o ia tiro mana o ia ngaru e taimine ia o ka mai pisinisi ia. O le lava le malo lo. Awange i pressure lo ka mapau disi mea malisi mea alisa o lo ka mapau a ngai i le mea le la ka patinuina. A fai tainga, a fai o le la fai la usui. Ia tonu alo tama fau i le pete le ka faia i le mea le ka suia i le ia sao le ngila ia o ngarue ai lunga le mea le wa o mana o le a o ngarue ai awangi fa pe ka ngarue i ai ko mga failisi mea presa i lo ma fau le ai ma se mea le faia i o winga na o tala yo ana tasi al mea ka ngare i lo ka ula ia uma ning failisi mea awangi ko mga ulisi mea ku fa kasiro ko ma ai a kasi ale me pai loko mapau itas kai ngofia mea oma malo sau noa ia pe ese si me te fia sau noa ie fa uma mai ele ta tala noanga ia e pawala tala noa yuana aftai lo sunga fo i molia ala wilo pa ina i talo ole aka kala ngoa ko fa pe ngei de e da sunga pawan me fa tai te o e fo i wa sto fa mas pa tanga po i wa e au mai ia te au o te tala noa tu ai ia vainga ia ala toi fo se tanga ta fo i o fia ma wala ta se soa fa tai e fo i la sunga no le ma lo si fo i fo ai le ri te oi ia wa fo ina nga luenga te nga lue na tu no ia e fa tai mo le va no fo i we au mai e fo i lo tanga tai au fai e fo se ta fa ta no ia wa fo i lo wan foi vai foi na tu no inga wenga lo i fia ngai ai ia malo faftai fo i lau sunga i le taulasea ia e whapea fo i o le tausi mo le whaavanoa ina o lo taimita ua e whai ele ta whatal tala noanga. Toi whamanatu nisi o mata upusa tala noa ina. O le ngaluenga whaatau lasea
E masani o na tu whaasolo mai ia o ngā tupulanga o le ainga. E iainga se ngase e au ngā iei tonga whitinga whafo mai. Ai iai fo inga se ngase e au ngā iei le fufo Samoa. O le fufo Samoa e fisosoane i le ngase o le mawhauwhau i so o se vaenga. A so i fua manuia le tino ua maloloina le mawhauwhau. O le ngaluenga whaatau la sea e fisosoane mo tātou tangata e ese mai le whale mai. Ma o le tele o fufo e whaifua e le ese totongi e pule lava le tau la sea. O se wala o wina le ngaluenga whaatau la sea, ma o le isi le avaenga tā ua o le tātou wanga nuu. Wha moe moe ua ese au ngā o whamatalanga sa tala noaina mo oe ma le ainga. Mo nisi whamatalanga, pe fia whailoa fo iso fina ngalo le tātou porkalame, Veso o tae mai i le e-maili ioana@faunganganapractice.com. Po le asiasiane i le Faungangana Practice website www.faunganganapractice.com. Whawhetai tele i lau whaafonga mai i le Faungangana podcast manuia ngaluenga o whenga iei mal mamalu o le tatawa tunu so i fua ma ia manuia.